Quota pa e ultimo 40 añanan, nos por bisa, a bin ta promoviendo y concientisando e importancia di cuido di oido. Y sin duda algun, Carnaval 70, Quota lo tin un biaha mas ariba caya, bishitando nos scolnan, dunando charlanan na muchanan, pa asina prepara nan, pa ora nan drenta den Carnaval subi caya, pa nan ta proteha nan oido. Y manera nos a bisa, sin e earplugs nan, vooral di mucha, nos tin cu gradici WEB, pa ultimo añanan, cu a sostene nos, pa asina nos por bende e earplugs nan, y tambe e hende grandi nan. No paso bo ta grandi, bo no kier cu bo no mester earplugs. Hopi importante, paso na momento cu bo ta sinti, cu bo no ta scucha mas, por ta ya caba, bo ta 2 decada caba, cu e problema ey nan. Pero, Quota t'ey pa sigui concientisa y haci uso di oido. Carnaval ta dushi, pero oido ta mas importante. Ah, wel, ya pa 40 aña caba Quota ta riba caminda, Quota ta concientisando, nos ta drentando scol tur aña den temporada aki, paso nos ta cuminsa cu e muchanan, asina nan por corda nan mayornan, ey, nos ta nos earplugs pa bay Carnaval. Y aña pa aña bo ta wak cu pueblo mes ta pidi ora cu nos ta banda di caminda, con importante ta cu nan ta sinti cu nan mester di earplugs nan aki. Corda, e musica mas duro ta, nan ta kere cu e ta dushi, pero e ta perhudicando bo oido. Y cada biaha cu bo haya e sonido duro ey, cada biaha ta un perdida di oido. Pesey cu ta concientisando, usa e earplugs, mesun dushi cu e musica ta zona. Nos tin mas o menos pa aña casi 18 mil earplugs riba caminda cu nos ta bendiendo, pasobra nos tin di mucha y di hende grandi. Y tur aña nos tin varios lider di grupo di carnaval cu ta cumpra adelanta y nos ta pidiendo tambe pa aki. Ta adelanta, pidi boso caha na cualkier miembro di Quota, pa asina cu nada boso por tin, vooral pa duna e muchanan.